Magnano mbola tsara antsika jiaby ndra matsantsagna fotoagna nifanaovagna fanambarako anareo ny moaly ariva moaly aligny donc ataoko zegny anaboaka dossier tsika io boko maro mafondra dossier boaka atsika io ndraiky tsy jiaby fa atsika anaboaka ro magnano ro matanjaka vahoaka koa matanjaka mandilitra anaro ino raha tiana volagniny eto moaly anareo nandeha tamy TVM za koa tamy placenareo roe la igny Lecon et le Dupont regny anareo tokony nandeha tamy télévision russe na anareo tokony nikaiky bourgeat nagnano interview nareo nalefany tamin'ny France 24 fa tsy niky mampy zay nareo tsy anareo TVM io fa tsisy olo mizabo koa tsisy olo mitandregny ndapaka ataova pourcentage n'olo aleon'olo lavitra magnefa amy canal 7 canal plus mizano velasy fandizanareo misy volagna zay magnambara hoe alohananao iboaka tragno zava fitaratra ary anao koa za fitaratra raha ataonao fitaratra podiny fitaratra aminao izy apodiny vahoaka aminareo raha nataonareo vahoaka zay ampodiny aminareo ampodiko aminareo ndraiky anareo telo Tasiano Nonosy Labanany Tsilanipany alivolovolo Logaro alohany anareo iboaka tragnonareo mizava fitaratra trendriky ary raha nataonareo fitaratra ampodiny fitaratra aminareo zo amizay zay vahoaka magnapody izy aminareo matantesa valikitsaka matantesa valikitsaka la chaîne est coupée loso eo izy générique naka igny vaky barage manomboky zo igny générique tsika ya vraiment nareo hoe anareo fa tsy magnambany vahoaka anareo fa tsy magnamboty vahoaka aboko anareo fa tsy rôle tanareo Alain Delon personne maromaro film Alain Delon izy misoma matetiky izy koa tsy naty amy voalohany 5-10-20 minutes commencer ny film izy matanivonivo basa nareo karaha Alain Delon todika aminareo telo la za fa nareo magnano nareo matanjaka boko araikaraiky dossier nareo telo les trois cons et Dupont nandeha tamy TVM anareo no moaly mampalahelo anareo zala anareo mampalahelo araiky Tsilanipany araiky Logaro araiky amizay Androngovato sora tsisy Paris ndre za koa TVM za tsy nasaky ny filme anareo en tant que za caméraman za koa TVM za tsy nasaky nagnano interview nareo en tant que za journaliste parce que ndre soranareo fo magadrefo tsy vitany anareo magadrefo sora ratsy jery montraka anareo mavola olo jery tamy TVM olo ko tsy mijery olo zao ndre nino raha ataonareo nareo nandeha amy TF1 nandeha amy BBC nandeha amy CNN olo fa tsy mitandregny anareo fa olo mila anareo miala io point passe tanetsy amezane alerte ataoko ho an'ny vahoaka Anambaribe surtout anareo Sakatia mpitandrema alerte tegna alerte ro zio atsika mivolagna zio io handefa zandary koa andeha nambotry olo 10 Sakatia o zegny tandrema Sakatia misy araiky Felicia boko misy efatra tsy tsaroko agnarandreo tandrema vahoaka ny Ambaribe ndraiky vahoaka Sakatia
ro zandaro koa avao bombomana ro agny alatsandranomasy ro mahavanareo kagole ro soagny dikan'izegny le mercenaire ampodiko alerte ambarava oaka ny Ambariobe ambara havagna sakaiza jiaby sakatia handeha nambotro olo 5 ro sakatia tsika mikoragna zio io agnatin'izegny tiako misy Felicia anareo bon anareo jiaby fampizaha tsisy olo miala koa ireo zandaro avy ary alatsanareo agnaty ranomasy ary ro ine vato joby milimogno zegny tsendreo la banane anareo fa tsy tian'olo miala asa la zay tsy mila anareo zay Ambariobe anareo favalo setoany mamay masantoko nomaly anareo tamy TV nagnasary ny nandamigny koragna niana anareo magniraka zandary mandeha nambotr'olo bandabroty raha koa tsy amiene tsika miene io ny dadilaine nilovaine tamy babane fa io tsy ny dadilainareo wala tsy nilovainareo tamy babanareo ke ndeha lafinareo mafandy anareo nareo niany tsakaraka zokibe nareo fa mahita anao voalohany fangoeko anao tasy anao nonosy président Corneny Pistasy tahiena palote anao tahiena habe anao ko tsy Ambariobe gouverneur montramontraka io mba placenao anao koa ny farany bato amy gouverneur jiaby Madagasikara nonosy président Corneny Pistasy niana anao gouverneur montraka fatifatiny gouverneur igny toetsegninao tany nahabe nahalote anao Ambariobe niana anao masaky mivolagna hoe sakodo vaza sakodo mais oui za ty sakodo za koa mandeha an-tanàna normal ro mizanja sakodo ndray anao nonosy tasy anao azao masaky mivolagna anao fa tsy nilanja sakodo anao tsendriky teraka nonosy ndray za masaky magnano pariage tasy anao babanao ndraiky mamanao tsendriky ny fanambady nosy be io fa nandrosy resaka tourisme anareo telo tsendriky nisy teo nosy be io fa nandroso resaka tourisme tsy niany nomoaly même tamin'ny andro colonisation nosy be io fa to di Ambariobe fa tsy niana anao un gouverneur zegny cerveau fa tsy un gouverneur lohany androngo vatonao io sora mafeky karaha androngo vato amboara tsendriky toetsaigny zay anao vao mandeha mivolagna zehe tsy mosary étoile zay mosary éducation zay mosary social mbahoaka fa tsy zay tsy mosary étoile étoile an-danitry fa ene isakany étoile Ambariobe fa ene isakany fa tsy anareo ndeha mpianatra zay hoe étoile telonjato olo andiasa dadilainareo telonjato nareo telo niany mahazo aminaka nareo magnaraka koa mipidiana anao député Labanany président anao Justin Tokely nagnasarina naboaka note hoe tsy azony solombavambahoaka atao mandeha magnano tatitsy na fagnambara amy tany tsy nafidisy Tananarivo nifidy anao valia zanga Labanany Tananarivo nifidy anao
anao milingilingy mandeha amy TVA amin'ny Tananarivo ay matany mifidy anao misy TVM koa Ambaribe misy RNM Ambaribe ny tsy nasaky nataonareo io parce que valeur anareo fa inareo fa tsisy anareo fa tsisy valeur zegny tany mboanao Ambaribe zegny magasin diranao ndray mpivatry madiniky amoron-dala mpivatry sabeda mpivatry mosipa mpivatry toloko partout Ambaribe anao ne maloto la banane mpiaradia aminao mandoto anao mpivatry mosipa mpivatry moskiky diaby Ambaribe mivola feno trosanareo association la banane zegny feno trosany association la banane mpivatry diaby amoron-dala olo mpiaradia aminao reo mandeha mihina rita amiko reo tsy magnefa association la banane hay sy ty manatao biby fampitahoragna zaza zegny raha ataon'olo mpiaradia aminao trosa partout rango amy mpivarotry moskiky mpivarotry bazary jusque amy l'hôtel maventy dobotrosany association la banane maboko dossier nareo tanareo ndo mipody amy TVM koa ambarara Vatomanga magnapody anareo amy TVM ndre za koa raha Vatomanga nareo nampangena amy radio télévision ivoirien agny baka tanànanaviany parce que izy nangala nationalité ivoirien azao volo tsy mitetry tsy mitomagny amin'ny agnarany association la banane Anosy Be niananao magnasara mandeha amy TVM magnadio tegna parce que voa pression raha Vatomanga ndraiky Leongy abokako dossier ndoro io raha Vatomanga fa tsisy tokotany tsy atany nitirahany babany ndraiky renizy tsy atany ny aviany o izy o magnano ko mamana Ambaribe o lamoka todinao nga amahako mamananao anao koa ko mamana Ambaribe o mafeky raha Vatomanga mafeky raha Vatomanga Anosy Be tsy adamanao boko o tsy amoizany antodinao o tsy andeha gnanaovanao ko mamana amin'ny Ambaribe io mafeky raha Vatomanga oh ako mamana ozy aminareo milogno boko tsy masaky miboaka o misitriky ambaranao tsy hainay matany misy anao mandady ny trambo mazava générique teo igny la chaîne est coupée vaky barasy mitouché olo araiky amindreo olo dimy io nareo sankatiany any fa tsika fankahita vahoaka ny Ambaribe ampodiko le alerte atsika mivolagna zao nandefa gendarme cagoulé gendarme miaraka amin'ny fitaovam-piadigna losy sakatia ngara Vatomanga miaraka amin'ny riary banane sy ny fotony andeha nambotry olo dimy sakatia tandrema atsika sakatia e ataova koa fahaizatsika kofa magnatogna anareo atopy amindreo cocktail molotov tsisy henatra nareo telo lahy foagna mavandy eraky ny Madagasikara zay tsy voalafinareo mivandinareo ifa trosan'olo ifa volan'olo anareo karaha managna vola raha mafeky raha Vatomanga babanareo karaha misy vola ambara izy meny vola nareo agny ifanareo trosan'olo ireo mpiaradia aminareo reo mihina gratuit amin'ny agnarany association nao François la banane ambaranareo tsy mitretry aminay reo vahoaka madiniky reo fa nolo reo tsy masaky mivola zay solombava mbahoaka fa zay tsy solombava ny raha Vatomanga
mitoshe olo raiky ambariobe nareo volaniko, mitoshe olo raiky ambariobe nareo. Zay ndraiky mitosy olo be fandriagnanao fagnontaniana apetraka aminao zegny François Arosy. Zay ndraiky nitosy olo be fandriagnanao, maro olo baka be fandriagna mipetraka amin'ny ambariobe eo tsara nitosena. Donc aza tosenao vahoakany. Avertissement final hozy izy le hira. Aza tosenareo olo ne. Anareo koa tsy mitady rahany reza flemena. Anao raha Vatomanga ako mamana io fa tongtong fanjava maro anao mamana amin'ny ambariobe eo fa atody fanenao lamokany. Fa anao tsy mipetraka eo, boko anao tsy hiadagna eo. Anao mety avy eo misitriky. Olo kopika madoina avy amin'ny tanàna tsy misitriky. Za ty zay tanimboako jiaby za tsy misitriky. Parce que za madio. Za tsy nandrava olo. Za tsy nangondragna repirenena. Za tsy nandafy tanindrazana. Ary za tsy mandrava tanànan'olo. Fa anao raha Vatomanga boriky ty. Tandrema vahoaka an'Ambariobe. Nazava générique tsika igny manomboky niany. La chaîne est coupée. Loso vaky la courbe. Mitouché olo araiky eo nareo la banane. Mitouché manamboara olo araiky eo nareo. Fa tsy pitranareo io. Fitombenana nareo vitinareo tsy mandeha tany. Ambariobe. Fampitana tsika. Ataova. Alifasa kagolenareo. Alifasa gendarme nareo. Nazava igny taratasy naboaka andreo amin'ny Akmil Akademia Malagasy. Rizala maramila sy ny forongondre hoe oka zay basy zay anareo natao hiaro zay efa tsy andeha nambotry zay amono zay he. Aia Tonika Roberto zao nagnino tsy nipetraka tatoliara atao Tonika Roberto nahitany fa izy koa izy Hitler mariny. Aia volana olympique piscine ny toliara. Aia ciment olympique ny piscine toliara. Tampoko vaky tragnonao nahitana ciment mantony. Bravo vahoaka toliara. Samby nilanja samby nangala. Bravo. Za tiako raha nataony vahoaka toliara regny ary toiza. Atsika Ambariobe koa. Koa ro andikitiko olo araiky asakatia io zalahy. Nareo zalahy miala Ambariobe mbarako anareo dès maintenant anareo miala Ambariobe. Magnanaova karaha Tinoka Roberto izy nilefa Tananarivo. Ndray nareo milefa Tananarivo zay mbola vozako. Tsy senatra nareo amivandinareo nandeha tamin'ny TVM. Ambarako anareo vahoaka malagasy eran-tany zao tontolo zao ny tantara misy. Reto roela reto ataoko nitaoko gn'atsiniky Androngo Vato Nonosy Tasianao. Fa reto Ducon et Dupont reto il y a quelques années retour nino raha nataondreo mangalatra tsaiky mamono tsaiky mangala organine tsaiky tampoko roboko magnano asa pokopoko magnano lalabe latsaka maleny ravagna lalagna ary ro magnamboatra lalagna. Asanareo tamin'ny premier mandanareo zay ny roborobo fangalaragna tsaiky fangalaragna organine tsaiky tany OSB teo taminareo nitondra la banane HVM anao tamin'izegny. Soa biby koa Rakemba. HVM anareo tamin'izegny. Nohony tsy fahaizanareo politique, nohony anareo magnano politique maloto, pourri. Zay fitondragna avy eo nareo mivadiky. Zay fitondragna avy eo nareo mivadiky. Ambaranareo zay manatao hoe politique. Za 15 ans, à l'âge de 15 ans.
za fa tagnatin'izany MFM MFT zegny niany za retirety mbola MFM MFT ndray izy nadosy le MFT MFM mbola MFM za jusqu'à niany tseniky namadiky palto firy antoko révolutionnaire nitsangagna teo firy antoko politique nitsangagna teo nila nangala zany non za tsy mamadiky palto ary tsisy andrany zany de madiky slip za tsy magnano karahanao ambaranareo adala zay raha nataonareo teo taminareo nitondra niaraka tamin'ny HVM tamin'igny anareo fa nandegnano lokolokinareo io sakatia io nataonareo boka gros rava ino amizay raha nisy tamin'igny mbarako anareo vahoaka tamin'igny Inga Leonga ndraiky Ravatomanga nandafo bay ny tany io amin'ny Arabo barako tatara Tamatavy tagny reo nagnano contrat raha io noho ny Leonga olo baka Tamatavy Leonga nefa volango aminareo olo tsy manjary roa anareo any Mbalim-Bitsy io pasta nefa manabaribar olo eto nitsodianao aminao Tamatavy any manafo ndao mody Tamatavy agny anareo karaha fa nagnano miaminy ary karaha joelona Tamatavy ndao ataovy agny Mbalim-Bitsinao Mbalim-Bitsinay io teo tsara nisy affaire maloto ary nampiasa zanaka ny Ambariobe amanjatony Mbalim-Bitsy io teo tsy anao ny anavy andeha ndoto tanàna ny Ambariobe Leongongondraha ty zegny anao ndeha ngatsara zay zegny anareo piso lelaka pino ny tela reto efa hagnano fampandrosoagna zegny hoe on s'en fout anareo tsy eliky teraka Ambariobe io fa nanagna ny lazany ary mbola malaza zozy nandeha nampidirinareo amin'ny laza ratsy nyongyongy Leongy zany matetiky za mampitandrigna anao fa tanao générique teo igny mbo mipodiko baka eo zimbaka la chaîne est coupée vaky barage loso raha ty avion tseniky nisy nagnano marche arrière manontania manapahezagna namorogno avion ndraiky mpagnano avion jusqu'à tsika zao managna hoe Airbus nde Airbus fotsy nahitagna hevitry hoe karakory agnapanaovigny izy marche arrière loso raha ty la chaîne est coupée nandeha Leongy izy koa fa nipody amin'ny fitondragna ngara joel nandeha Leongy Tamatavy tagny izy nangala nagnano signature ny contrat io namadiky bay io natao hoe Green Madalenda ny Ravatomanga ndraiky Leongy zay kasabadoegna de noho ny raha io amin'ny agnarandreo noho ny reo nila nandafy zao amin'ny Arabo kalebaka ro zao vahoaka ny sakatia tsy magneky vahoaka ny Ambariobe mitsangagna miaraka maty amin'ny Palestine fa zay tsy agneky zay endre zay manoagna ary manangana vahoaka ny Ambariobe sy vahoaka malagasy matsapa fa Madagasikara ny malagasy fa tsy ny Arabo mialatsiny tompoko anao ny Leongy anao King Kong Kintawan ny tsodianao Chine o Japon tiako ndao mody aminao Tamatavy ringa fa ho avy aminao tsy mety ho avy tsy mety ho za la chaîne est coupée barasy fa vaky loso ty anareo tsisy jery zay mo mijery anareo nandeha tamin'ny TVM io koa tsisy olo mizaha TVM Madagasikara io ko TVM fa elany ko zo privé fa elany fody tsisy rendement ao anareo nivolagna tamin'ny TVM to
poser question anao labanany tsy lany mpanizy même anao io loup-garou anao roe samy mandinia boko valia question nakaty izy koa nareo mitia mariny ambario be miroborobo resaka tourisme zegny raha tokony adivanareo voalohany question ndeha petrako aminareo ty fa tsy 5 étoiles on s'en fout ary io koa misy lodge ary misy passion ary misy divine nino maratadiavanay akoatran'izay mampiasa olany raha telo zegny lodge mampiasa olo zanaka sakatia divine mampiasa olo zanaka sakatia passion sakatia mampiasa olo zanaka sakatia nino raha tadiavanay olo afeky tany ely place ely andeha ataonareo 5 étoiles vous êtes malade nino tsy andeha anaovanareo izy mela amy tany sirama io boka anao labanany ataova io 5 étoiles nareo anao neny petraka amy tany ny fanjakagny zegny mahavy anao mivadiky palto labanany parce que anao mahavozo adoso ny fanjakagna io ambarako anareo vahoaka malagasy lera izy nilatsaka député izy navandy tamy vahoaka ny ambario be hoe indépendant atsika jiaby nahita fa nisamborondreo izy ny raha nataony nampanigendreo izy Tananarivo barako anao tantara aezanao fa zoky be ne maso dossier madio foana izy koa izy navy ta Tananarivo tany question aroe nataondreo taminazy anao indépendant ia za indépendant anao milatsaka amy couleur anjovy masaky efa matra question zegny anao labanany amiako preuve anagnako feo question io anao koa tsy ilatsaka amy couleur anay miboaka dossier miala amy tany siramano tsy nisakinao nivadianao complètement ambario be noho ny fitiavanao misolelaka minono parce que no mavozo miala amy tany sirama niany anao député et députant vahoaka andeha roborobonareo menomenasenareo adosonareo amy tany sirama jiaby nefa nanao midoko io mamadiky palto isaka 5 ans isaka 5 ans anao mamadiky palto zegny anao mpagnano politique za volaniko aminao 15 ans à l'âge de 15 ans ça fantarmine MFM jusqu'à niany tseniky namadiky palto ary tsisy andra namadiky silipo fa za tsy magnano karahanao olo tsisy bois de monde o magnano fiaignana politique karahanao labanany François Arosy ary tsisy mpagnano politique magnano misy farany matanjaka ke andeha madiky lohany joko be resaka politique jamais za miasa amin'olo madio za miaraka miasa amin'olo tia tanindrazana fa za tsy miaraka miasa amin'olo mandafy tanindrazana lera izy amizay tatamatavy mipody amy tantarany Leong za izy nandeha tamatavy izy signy bain-draha io na milliards et des milliards volana mendro olo aby reto Leong Ravatomanga angala sakatia nafindrandreo amindreo olo aby reto le hoe Green Madagascar Line fa izegny ny Ravatomanga Leong de iro amizay andeha ampagnano location tany io na lafo baka reto borsatoko reto aveto karaha nataony Rajoel nosy mitsio mbo hitsangagna atsika nosy mitsio fa anareo Casamandry loatra mbo avy koa zay amy nosy mitsio milliards et des milliards volana leny Leong masaky mamaly Leong na ino izy tsy volagny izy volaniko sanandro ndao mandeha amy TV amy Leong mamaly amy karaha nataony reto le con et Dupont reto za boka tsy agnandreo Dupont boka amy Tintin fa reto le con et Dupont
Ne prends pas les gens comme un canard boitier. Ianareo dikan'izay anareo roe lahatsendriky za tsy haiko volana tasy anao za boko mamaly. Ne prends pas les gens comme un canard boitier. Ndao magnontany vazaha hoe ino madikany volagna an'izao kibe zay. Ampianariko volagna vazaha anaro. On n'est pas con, mais on n'est pas de connard. Iro amizay 7 ans, 12 ans près, parce que nipody eo rajoelina navy eo ingay labanany François Rosy tsy lany pani, navy eo ingay ali volovolo ali abodo loup-garou. Oh, allo biafiny koa dossier le zalay agnaragna anao tognoniko inga sosé baka amin'ny fianaratsoa betilo raciste ity 20 ans niasa to tam topo domaine régional tadiogo namadiky raha jiaby mikasiky isaka ty bay dossier nino jiaby. Oh oh, ino amizay raha nisy vangoendreto araby tompony vola ireto pression raha vatomanga ndraiky liongy amy labanany ndraiky aliabody ro magnano lamalisindro vony maisa igny le nambariko moale ro magnano fitondrany requin, ro magnano fitondrany lambody, ro magnano fitondrany tsy misaigny lohany makamba. Pression nahazo ro no moaly igny. Ino pression nahazo ro mbarako anareo vahoaka mamalia boka zalahy anareo koa lelahy masaky mamalia volagna anakatsy aby regny anareo nareo roe boko mipitiana amy TVM agny anareo mamaly na zany nagnambaranareo teto hoe mitsangana nareo ataovatsika fasafasa ndre nareo jiaby amy gouvernement ao miaro sasasa raiky mavita miady aminareo. Ataova nosy be ko misy TVM nitsagna lovanareo izy tamy TVM Ambario be kofa tsy tenareo TVM ny Ambario be tsy anagnanareo valeur tsy anagnanareo antoko afidia mba fa enay tsisy de toute façon moka io aminay tsisy zay ko tsy mitandregny io koa zay Ambario be TVM nareo io tsisy ampitandregny koa za fo io fa elany fody parce que mandany courant la mairie. Voan'ny pression raha vatomanga ndraiky leongy amy volan'olo noandro nalendro o amizay raha vatomanga midoko magnano akoho vavy mamana o lamokany miboaka ino tsy dohanao tanina tirahinao agny ndao midoko amy tanina tirahinao agny moron-dafa agny raha vatomanga ndao midoko amy tanina vienao agny maro lambo ndraiky maro ambro agny agny ane tanina vienao e o misy tanina vienao Ambario be o misy antetinao oh ndao motamatavy leongy fa ho avy aminao tsy mety ozy aminao andravany aminao io palimbitso olo maro nitondra palimbitso io tsy nagnano jery lomoriny karahanao leongy teo ny vazaha ary teo ny allemand tsisy allemand na digny ela nitondra palimbitso tam'izany androany o apôstôly tsara nagnaraha toetraigny karahanao io ary zanaka Ambario be 90% aty ataoko 100% ary niasa teo niananao naveto leongy anao magnano anao farany rôly anao tsy rôly mamalia za anao leongy ataova fasafasa aminaka anao koa rôly zany tsy solavozako aminareo jiaby tanareo za tsy misitriky ary za tsisy andraza misitriky
Manontania olona ambario be nareo, azovy zany lehilahy afinera zegny mitondra palimbitso, des années afinera mitondra palimbitso. Tsary nagnambaka vahoaka, tsary nandrava tany vahoaka, ndray olo mipetraka magnodidiny tambalimbitso teo jiaby, tsary ny roasiny afinera. Misaotra aminao malaza. Ambarako anareo fa tanàna anakahy ndray mpi, ndray 60 ans après, 70 ans après, mbola eko olo jiaby mitana l'hôtel teo jiaby. Holiday iny andilana ambitsy mbola rizokilay maro isany mitondra andilana ambitsy teo, mitondra holiday iny teo, tsy nandafy tanàna wala tsy nandroaka olo. Exemple ameko aminareo amizay zokila, mialatsiny zokila, anao zao haiko baka aminay Ambanjagny Andoharano ay, André Michel, tong André Michel mitondra teo andilana ambitsy raha holiday iny, gasy zegny, tsara nandafy tany teo wala tsara nandravagna tany io holiday iny andilana ambitsy baka agnaran'io, tong André Michel teo. Koa afinera zegny, koa nety natsangana maty afinera, natsangana ane napodiny ampalimbitso teo, niadagna zay nazona afinera. Ary izy nagnatiny vahoaka, mikoragna amin'ny vahoaka, misoma miaraka amin'ny vahoaka, fa anao le omby. Na ino anao misitrika ambario be, masake miboaka bako. Zay vahoaka miamby anao, leonky. Zay vahoaka nambario be miamby anao raha Vatomanga. Oh no, mipitra mifidia misambaranao, magnanaova ako vavy mamana lamokany eo. Fa ho avy aminareo ny tambo. Anareo volagna, labanany maharo anareo. Anareo volagna, tasy anao maharo anareo. Président Corne ny pistasy. Anareo volagna, Aliabodo, Lougarou maharo anareo. Non. Ndero gendarme alefa anareo mijotso aminay ao kagole mercenaire aby reo, tsy hainy ka vozoanay. Justement, ndray niny fomba ndrazana mandalo tantanàna teo, ndray iny fomba atao tantanàna ambario be teo, afinera toujours mitsanga ary magnampy. Anareo tsisy navitavita ny afinera, koa mbola palimbitsy, anareo tsisy navitavita ny afinera, un allemand. Nisy club ny foot, nisy club ny basket, nisy ino agnarandragny club nautique tamin'ny afinera teo nitondra zay. Fa tsy nandeha nandrava tany izy, tsy nataony afinera ndray millimetre carré raiky, tsy nataony afinera nandravagna zay teo, vahoaka nazy nipetraka nagnodidiny palimbitsy. Anao mety mitondra vokatra anao, ndray anao miditra amin'ny terasiny palimbitsy amin'ny piscine teo, anao mitondra vokatra anao mandafa amin'ny client nazy, afinera tsara nandroaka olo. La même chose tandilana, André Michel nitondra andilana. Tsara nandroaka André Michel ka hoe tsy mahazo mivarotra eto anareo recélé, non, nalalaka. Zo io mandehananao andilana, tsy azonao plage nanjary propriété privé raha tsisy amin'ny donia. Ko donc nisy propriété privé plage Brésil voalohany nagnano, nisy propriété privé ny plage Monaco nagnano voalohany, nisy propriété privé ny plage nisy mbona fodindreo. Soi-disant président nareo atao karaha Côte d'Azur, dadilahinao Côte d'Azur.
fa tsy niananareo dobotoasa volan'olno andendafoasanareo tany tsy ny dadilainareo ka olo pressionnenareo mila miala tsisy miala eto la chaîne est coupée barage vaky losy ty zegny raha misy io pression ataony Leong amin'ny Labanany ndraiky Lougarou nandehanandreo tamin'ny TVM iraka ro igny nzava fobaka ndrero mivolagna tamin'ny telefo hitanao mihitsy hoe iraka pression anareo ty agnano mahay-ambario be fa anareo tsy mahay-ambario be mandilitra zay topiny io pécherie zao tontolo zao nieky tamin'ny pécherie zany Pierre Blanchard zany mbarako anareo Pierre Blanchard io nitondra pécherie io des années tsara nandrava tany tambatoloaka teo izy tsara nandrava tany tary tandampy tary izy wala izy tsara nivolagna ke amporo eto ty porony pécherie non tsy nataony Pierre Blanchard zay niegny niaraka tamin'ny vahoaka Pierre Blanchard nisy karaté tamin'ny pécherie nisy basket tamin'ny pécherie nisy laboly tamin'ny pécherie nisy tennis tamin'ny pécherie nisy club jiaby resaka sport nandesin'ny Pierre Blanchard tamin'ny pécherie zegny olona mpandroso tanàna fanaro mandroso tanàna nino ino tanàna nampandrosonareo nino contraire mamono vahoaka raha ataonareo Labanany ampatsaroviko anao raha ty fa tsy ataonao dignako zanadahiny mampatsaro anao raha nataonao Labanany tsaro anao nabaviko nigadrenareo tamin'ny prison patsaroviko anao Labanany vahoaka ny ambario be ndesiko témoin nabaviko nigadrenareo ta la prison Labanany nino geste nataonao tamin'ny anabaviko ampatsaroviko anao ifony anabaviko mamango anao Labanany zanadainy amizay eto mikopoko trambagno anao mbola velogno io Zandrilahy Vita Zarga nazony crise nazy izy tamin'ny prison talohan'izy nazony crise apatsaroviko nareo vahoaka ny raha nandalo tamin'ny anabaviko tamin'ny prison anao Labanany teo alahelo la famille aminao ndesinao maty jusqu'à kiama Labanany anao agnisan'ny olo naman Jocelyne namandreo jiaby Orange reto nandetika anabaviko tamin'ny prison asa eto anao mifamatra aminakahy fa bokako desenareo jiaby anao kaza mivolagna resaka problème ny anabaviko igny paix à son âme reine du Saligue nareo niany agnaboko dossier ozy aminareo anao Jocelyne président tribunal teo tamizegny procureur teo commissaire anareo jiaby nandetika anabaviko tagnatin'ny prison tsy za magnadio Vita Zarga izy koa niboaka crise nahazo anabaviko iny ta l'hôpitaly anao koa olo nisy fagnahy Labanany aliabodo nino tsy nangalanareo hélicoptère nitondra izy talarigno zay avany ane nangataka nagnaboaka izy tsy nimboanareo Vita Zarga nivolagna antifasatsika tôbily izy andeha nisakananareo anao mihitsy Labanany eto tsisy agnadiovanao tegnany any za fa nagnambara ho abokako dossier tsisy agnadiovanao tegna eto ny any Labanany anao agnisan'ny olo ny contre non tsisy tomobily mahazo mandeha nefa ny Vita Zarga nivolagna anifasa tomobily izy mbola rine Vita Zarga agnontania boka izy koa sy famatra zegny
dossier jiaby amin'aka noir sur blanc jusqu'à ody pikira nataonareo amin'ny anabavy iny amin'aka cachen'ny docteur. Niana anareo mandeha magnadio tegnanareo amin'ny TVM nefa anareo zao boka le raiky hoe anareo nagnano anareo ny seky nefa ny anareo servette mirogno anareo hegny maloto zegny anareo io nagnano reo miseky madio tamin'ny gel tamin'ny savon tsy haiko tamin'ino namotro hegny tampitra igny servette namorogny hegny ty maloto dikan'izay anareo maloto. Ino amizay raha nisy izy koa vita zargafa tsy nomboanao anareo mihitsy ary anao nanindry mafy labanane hoe tsisy tomobily mandeha vita nanginy milione havany ary tonga ne havany tandrasana nampitsaka nabavinay 45 minutes ankifiny nosbe razana koa nafy tankita tamporambario be nila nataonao lingilingy anao nagnano volontaire mitondra katikatinao navy teo zay lafa mivona zay tsy mila famatrazy igny anao manafo famatrazy igny anao zay lafa minivolagna zay tsy mila apetrako mbola ukaronko mbo ambarako eto volanko aminareo ferany anabavo tsendriky nefa anganareo io mandrakizay anareo nefa ho farany ndre zao mpitondra avio ndre zao volo avio dossier tsy maintsy biafinay anareo tsy maintsy tory nefa baka taminareo nanafaty anabavo nanamboranareo izy aboa eto amizay aye le dossier projet na samborigny izy fa namorda aye dalo ny frony anareo zao ny dalo tokony samborigny gadregna ao koa vongoigna formôly ao koa anareo ni zao dalo ny ambario be les deux copes du pont toko entre parenthèse na ferany anabaviko mandre piadanagna anao ranabavy sa nadainao eto izy koa amizay fa voa pression ndeto arabo reto karaha pression mahazo fitondragna ty base toliara mahazo ngiay raha vatomanga ndraiky leongy ataondro mahisa amizay labanany préfet aliabodo gouverneur président corny pistache androngo vato ino raha misy mialambohitra amizay ro tsisy raha tsy forogndro leza la José to tam domaine tadego 20 ans niasa to raciste igny nambatibaty dossier parce que izy zao directeur ny raha raiky amin'ny ministère ny aménagement ao de noho ny fahabadoan'ny naina tekabitra de magnaraky efa magnano dossier magnano ino magnano copie tsy baba tsy zanakanao naina tekabitra ty raha tsy hainao de misigné zay baka tsy asaikany misigné communiqué jiaby io parce que tsy hainy baka raha mamono izy poisonné melona olo zao zay be tsy leola raciste anao ty tekabitra ambaranareo adinan'olo manareo HVM labanany ambaranareo adinan'olo manareo HVM aliabodo raha nataonareo tamin'ny HVM adinanareo aliabodo zaka raha ataonao mitondra agnarana hoe Ali Abodo fa ny soloako agnaranaka ny soloako agnaranaka
fotony nino mba agnontaniako anao alia bodiboko anao mamalia anao koa lehilahy mialatsiny ray aman-dreny zokolahy tsisy avy zay niasa ta samborano tary niasa niaraka ary nampandroso samborano niaraka zokolahy Firozy samborano aizan'olo izy baka Firozy Arema rahalahinao zy anao koa nanagna jery karaha nataony Firozy igny aliabodo Firozy Arema mialatsiny vahoakany samborano mialatsiny aminao zokolahy Firozy Arema mampatsiaro tantara nataoko eto fa tsy agnondry mipetraka anao koa nanagna jery fagnahy karaha nataony Firozy igny labanany zafay azovy aliabodo tsy tokony nataonao karaha io ambario be Firozy nisy vola izy sandinion-tagna vola nandry tagna ambony vola tamin'ny angovinazy tamin'ny atsemboagna anazy tamin'ny fisiany jery kabeso mipetraka agnabony sorokonazy fa nanao kabesonao tsy raha agnabony sorokonao bateau sans boussole sans direction nagnino Firozy tsy nandafy tany ta samborano nagnino tsy nalafin'ny Firozy tamin'ny vazaha plaziny ankifiny nagnino tsy nalafin'ny Firozy tamin'ny vazaha doan'ny ankifiny parce que izy misy jery izy mitsinjo vahoaka ny samborano marefaka mare fa anao lohan'ny makamba aliabodo zegny volaniko aminao zany mahay anao anao tsy olo baka aminay io na anao na labanany na préfet na anareo jiaby aminao MC io tsisy olo araiky baka aminay io anareo navy nitarimigna tomboty io fa anareo tsy baka io zany nagnotany anareo ambaraza baka aia ny tetinareo za misy antety aroe Mbatsavavy araiky Jamanjara Mbody Mangasoa araiky telo aby Marodoka fa telo antetinaka ro telo io fa nareo aia antetinareo magnaboty olo antety zegny ataonareo magnambaka olo antety zegny ataonareo magnandevy olo antety zegny ataonareo relahy fa nareo tsy baka io nitarimigna tomboty eo nareo fa nareo tsy baka io ino tsy hodenareo ny tany misy anareo agny ndao mody abe fandriagna anao agny araiky ndao mody asamborano araiky abe fandriagna koa misy laky ndao tavoagny 5 étoiles no labanany ndao andesa mody agny ro arabo ro andesa mody agny leongy Ravatomanga andesa be fandriagna agny izy magnano l'hôtel 5 étoiles aminareo agny tsara misy 5 étoiles io tsy angitany mason'olo aminareo agny 5 étoiles labanany andesa be fandriagna agny aliabodo amitsika samborano tsy misy 5 étoiles ndao andesa asevatsangagna anareo ary en place ny ankifigny ary 5 étoiles nareo io amizay mba misy 5 étoiles farafaratsy ny samborano amin'ny mahazanaka samborano anao samy zanaka samborano atsika fa tsy aminay io nde korotagny anareo niny magnakorontagna asiako fo anareo avy amin'ny fitondragna mivadiky palito mivadiky slipo korotagninareo ambony ambany ambario be koa izy mamahery niobaoba ambario be nazonareo roe la tafangalaragna zaza very sanandra misy tsaiky very taola-paty tsy hita raha tsary nisy taminay tambario be rango zay na olombelogno zay ambaranareo dignany zay fo mangigny misy banky ka indreo hoe banque suisse fa ninay olombelogno bankinay aroe cerveau faux
arrêté compte courant banque normal faraiky amin'ny fone io compte bloqué banque centrale ne fone maro raha agnatin'izy ty ato ty dikan'izegny ato banque suisse ne ato zay tsy mila mandeha Suisse Genève mandeha mikajy volanay wala mikajy dossier classé ne fa fone banque ne cerveau ne banque compte courant penariko anareo fa zay tsy magnalohany makamba karaha anareo nino amizay raha misy nandeha navandivandy amin'ny TVM ampandroso araiky baka soranazy karaha gapao zany nareo araiky baka izy fa izy loup-garou d'Ambarieu-B le loup-garou d'Ambarieu-B nandeha déjà tsendriky ataova volagna heno fa kasa magnano volagna maro lambo ndray maro ambory io fa re tsy volagna anao ataova volagna masaka lava sambrano anao loup-garou tampoko nandeha nagnano volagna ny maro lambo ndraiky ry maro amboa nyamagnamagna volagna andro po ataova volagna sakalava nga ro maro lambo ro me volagna sakalava ary atsangagna le hôtely mba ampandroso amle faritry Ambarieu-B hainao tseniky firy l'hôtel Ambarieu-B io en tant que anao maire za magnontany anao firy hôtel maventy Ambarieu-B io anao ko olo maire be ny tanànany Ambarieu-B valia anao tseniky teraka le abodo l'hôtel taminay teo fa navelogno zay afa nafinaritra zay ary mbola mahafinaritra zay jusqu'à niany niany anao mifamatra na lafinareo sakatia pression amizay mahazo anareo baka amin'ny leongy ndraiky raha vatomanga io vontsingongotro vodinareo amizay tsy tafipetraka anao vola ampandroso anao niany latorinao zao alia body nino raha nataonao tambatoloaka tantara tsy fagnadigna agnaranao alia bodo anao vola fa anao musulman Judas izy nivadiky tamy Jesosy fa itsy nandafo itsy nandafo l'église itsy nandrongagna l'église vola telopolo fo naleny vita missionnany izy niala Judas fa nino alia bodo mosquée narongagna anao noho ny fitiavanao pesosy na lafinao tany zegny anao olon-dragnahary tragnon-dragnahary andeha lafinao zala alia bodo valia boka za amizegny anao ko fa matra zay mosquée teo taminay tambatoloaka tadarsalama teo narongagna anao na lafinao tany tragnon-dragnahary zala normal nianana hôtel lay fasindrazagna an'olona sakatia mila ravagninareo zay boka nambarako anareo teto tandraraiky ndereo to nandravagna fasagna ny makoa io tany misy bel hôtel io tsy le bel hôtel mivolaniko fa le fasandrazagna n'olo teo ny ravagninareo tione fasagna ny makoa natsangagna anareo bel hôtel logique normal niany koa nareo ndeha ndravagna fasagna n'olo tanindrazagna amin'ny vahoaka malagasy asakatia anareo boka tsy tany jiaby any alaigny atelo isan-jato ny telo isan-jato ny dadinareo tsy amiene tanynay ambadiky io bel hôtel io mbola ohatsangam-bato ny fasagna teo hoe fasagna makoa
na ito sakinareo rongana tsangam-bato ahitanareo izy ba arongana ba mba hitanareo hitima ataondreo makoa eo aminareo ao badri anareo magnano zay daba atsika vahoaka ny Ambaribe vahoaka ny Sakatia olo araiky atsika jiaby fa tsy reto vahiny magnabaribary magnano vandy ro io boka avy amile volagna vazaha hoe ils ont des problèmes de naissance zegny baka mavoro jiaby ni Léong ni Ravatomanga ni François ni Aliabutu ni préfet ni azovy araiky azovy nonosy président Cornel Pistacy ils ont des problèmes de naissance rojo io ndray ndesinareo amy docteur John Mahey mitaolo verjery volagny docteur John reto inavitrable reto fa impossible tahako lany heky docteur John anareo ko tsy voatahanareo io oui fasandry tsara joro ampahaizako anareo fa za mahay tantarany Ambaribe en tant que za zafy zanaka any Ambaribe za miaro vahoaka any Ambaribe tsy le vahoaka mipetraka koa tsy tiako ndray vahiny fa le toe-tsaignanareo roe lahy telo lahy efatra lahy dimy lahy reto miala eo nareo point barre peso namo azafady nanonony tsara joro zato ya fasandry tsara joro zegny olo mampandroso tanàna fasagnan'olo za fa magnambaranareo vahoaka sandra teteky agny mbora vaindreo io marita ologna amy Château-d'Eau io mbo ataondreo zegny ane io mbora vaindreo andra raiky agny io marita ologna Château-d'Eau io raha tokony ataonao zao monsieur le maire tokony mizaha place sandra anao zao io hoe aia amindragna cimetière fa cimetière io feno ataova karaha rajoel Covid-19 izy nagnano cimetière heureusement izy tsy natin'izigny fa izy koa izy natin'izigny izy mbona ampidiriny eto anao zao fa tokony mizaha place sandra anareo telo efatra dimy reo anareo amin'ny OMC alo globalisé ko OMC fa zava sandra place amindragna cimetière io fa feno anareo voalohany alevignina eo zegny raha tokony ataonao en tant que anao maire ko fa tsy hainao place nao mais conseil anao Aliabodo Logaro Sakatia misy l'hôtel telo fa mahampy vazaha reo misy lodge io misy passion misy divigny io zanaka ny Sakatia miasa ao jiaby nino raha andeha ataonareo andeha monro l'hôtel madiniky reto fotony madiniky zay ko tsy mijery io andilagna fambarany anareo sanandro fa ela anareo relahy io tsy hainy kiteraka holiday iny fa teo Afner fa teo Espadon fa teo agnisan'ny l'hôtel ela ndrindra Tambaribe teo io Espadon Mbatoloaka io Palimbitsy fa teo navy tafara amizay ry Villa Blanche ry Cocotier sy ny forongony hay epaka basy nefa eky nataonareo zalahy raha hafa tsindrova fa tsy andegna botry zay io tane tsy amiane nandeha ia nareo nandeha ia tsy amiane volan'olo nalenareo ampodiana Léong ndraiky Ravatomanga
io boka problème io fa tsy sakindreo mamaky agny atoliara base toliara kortaninareo koa na ambario be tsisy mandeha milonina tsy maty agn'omby zay ka hitoniky jejo sanatreny vava ndrareo koa mitratako za koa mbo eto za miaro vahoakany amy Tsakatia za koa mbo eto za miaro vahoakany ambario be fa tsy anareo baka kotsotsory baka salinareo agny andeha agnapotiky tanànanay zay tsy mila anareo telo poser question maro question napozeko aminareo zay anareo tsy nikiteraka milliards et des milliards tourisme mampidiky vola ambario be mba raha za kony rango nanaovanareo politique navy ambario be nagnano lelonjaza nareo navy teo HVM nareo nidriky HVM nareo niboaka orange nareo nidriky orange nareo boakane io valia question aroe ty mba midao kony magnotany ministre ny tourisme mba sy efa boakany aminay vahoakany ambario be hoe 4% en volant tourisme midika ambario be navy ambario be nino nataonareo izy 4% deuxième question en vola midika paquebo midika marandraigny en port io au large miboaka izy 16h 17h afa million zegny mahadepute anao tokony adivanao mare amy ministre ny tourisme hoe volane mbola aminay eto tsisy lalabe manjary koa baka mandeha l'hôpital zegny ko olo metsy jaza zy tsy avy l'hôpital be agny mbo teraka io izy na izy teraka ambany andavokotoko bazary io na izy teraka io anjomba io na izy teraka ry encouragement donné io lalabe mandeha l'hôpital incroyable lalagna devant dispensaire indiscutable anareo mila lingilingy Sakatia nde tanàna tsy voamboatra anareo boko mavandy amy TV io tsy nalafo nareo tamy Leong ndraiky Ravatomanga nandafo koa Ravatomanga nagnano contrat ndraiky arabo angala Sakatia zegny raha misy io vahoaka malagasy azavandesagna vahoaka ndraha dossier nareo nene nde nareo misitriky ny coin ao nde mpamosavy mandeha aligny misy mahitaky hitsaka raha ataonareo mahaiza megnatra raha tsy velo tegna nareo tegna marigna ambarako anareo zala anareo raha tsy velo tegna roany makamba jeriny lambodi magnano fagnaindro requin zegny fiaignanareo OMC tandeha Masakatia andeha nambotry olo Sakatia zegny roba olo 10 eo mila andisambondreo Sakatia mitosy olo araiky ny Sakatia nareo ahitanareo izy atsika mila magnano karaha nataony Toliara atsika tsy mila mandrobaka fanagnam-panjakana fotony raha ny fanjakana io ntsika vahoaka irofo fanagnandreo potea karaha nataony Toliara nandrobaka fanagnany Tonika Roberto aia na ino lefa baka anao ia aza milefa baka na ino anao lefa Toliara i baka tsisy andro koa itiavany vitinazy Toliara baka anareo io mila to aza lambo karaha igny koa baka isianareo jery fanagnandreo fo potea roa ravagna fa fanagnatsika mbahoaka kazarobatiny kazaroagna tope simple halignandra apitra cocktail molotov devant tragnondreo agnilany tomobilindreo baka ro fo marandraigny magnadoso moto reo mahita ay malaga atsika miala eto karaha nataony Tananarivo nagnapetraka cocktail molotov place stratégie jiaby akory tsy alerte reo zany
tovakarainy koa tsika Mbaribe, atsika Diogo, Ambanja, Ambilobe, partout Madagascar. Avitra cocktail molotov. Les cons et Dupont reto. Tsy senatra ro. Vandy tsy vandy. Nde miady volan'ny tourisme miditra Mbaribe fa tsy sakinao la banane amin'ny assemblée. Tsy sakinao mitipika varavarana ministre en tourisme. Ary izy député. Député non andeha agnantatitra. Mandeha mitaregny amin'ny TVM moin, ouata amin'ny TVM moin, parce que non vao pression Ravatmanga, parce que non vao pression Leong. Ambara Leong ndraiky Ravatmanga io tsy tany dadilaindreo, wala tsy tany babandreo. Tsy ami ane. Maty miaraka amin'ny Palestine fa zay io fo. Anareo mitopo mitandrema. Vahoaka na Mbaribe mizanareo mitopo na régional na national. Aza mijabajabaka amin'ny asakatiary fa ne jabo koa tamy misy anareo. Hoe ndeha hagnano mesure ary. Mesure serika hitondrana anareo maty fa tsy ary. Tsy asakatiary. Tasanao. Nonosy. Président Corneny Pistache. Olo gouverneur zegny. Koko misy. Hitanao à États-Unis, karakory ataon'ny gouverneur États-Unis. Ils sont classe. Ils réfléchissent avant qu'ils parlent. Fa izy tsy magnano lohan'androngo vato karanao io, karasoranao io tasanao nonosy. Bob, jiaby zay baka surnom nany. Prénom nazy tasanao, surnom nany nonosy, ndraiky Bob. Atsika jiaby nahita karakory nataony Arnold Schwarzenegger sama film. Karakory nataony tondra Californie. Il était gouverneur, le mec. C'est un acteur. Kokonis. Ça, c'est un vrai gouverneur. Fati gouverneur Lamboudi. Andongo vato karano nonosy. Ndera volagnao nomoaly fo hita hoe voly pression anao. Président Corneny Pistache. Nonosy. Bob Tasiano. Raha volagnao nomoaly koa mba mpodiana amin'ny tandegny eto no tompiny zala. Mba ino objectif ny raha volagnao nomoaly Tasiano. Ndre zafiko valy tao mbola mahay magnano discours plus kanao. Volagnao nomoaly koa tsisy lohany, tsisy vodiny, tsisy finition, tsy ahitana commencement. Oh vaza sakodo, oh vaza ty. Moi, mampalahelo un gouverneur. Mampalahelo. Normal anao ko foagna Tasiano anao nandeha tandafy. Nitsakarako nandeha pitranao navy tamy France, masaky efa matranao eto fa bokako dossier. Anao niala baka Madagascar andeha andafy nandalo tamy France anao. Tsisy olonety nampiatragno anao tantragno. Heureusement, tokony nataonao merci maventy Kala. Madame Kala, zanaka Kala napidika anao tantragno anao tamy France. Ni poty anao fa indroeny nandeha Belgique, ndray remerciement. Nonosy président Corneny Pistache, tsy nataonao zanaka Kala. Ndraiky niany zanaka Kala, tsy rady aminao. Aboko anao dosa. Fliky anao baka tany glanglang anao baka teto anao Belgique. Indraka nahita tragno vato fitaritra. Zay baka raha tsisy aminareo amin'ny tany navianao any Tasiano. Indraka nahita building vitrier. Ta Belgique selfie. Olo andeha agnatin'ny forum cacao zala. Selfie building vitrier là andeha lenao punaise. Un gouverneur. Olo agnatin'ny forum
mivolagna mikoragna amin'ny discussion conversation non oh zegny gouverneur normal anao atasy anao nagnano kapoka moraba latsaka mikapokapoko fitambaranareo telo no moaly karaha Maradona minafiky mpitondra vola anareo telo no moaly koa minafiky mpitondra vola karaha madame ministre de culture Maradona tatako boka efa tsy nasaky ny vola fa eny agnarana anazy minafiky mety tsy voamboatra koa boka fa gnefa io jiramaty tsy mandeha tafety tsisy moyen amizay iboagna amin'ny télévision na iboagna amin'ny réseaux sociaux mba mbaraza tasanao valia zanga 50 milliards namiagna anareo gouverneur nino nataonao ia aboazy en détail raha nataonao tamin'ny 50 milliards par gouverneur jiaby anareo nazy zegny nagnino niany tsy sakiny lilson volagna nataony afaka andro izy hoe aboa mangarara vola 50 milliards ny gouverneur aboa koa vola mangarara ny gouverneur en Diana nazonao tasem aboa anao koa madio mazava tetiny androngo vato ty sora montraka fa tsy agny anao oh telonjato oh zegny hoe vazaha sakodo vraiment tu es malade t'as eu une maladie de naissance tasiano misy aretin-doha nareo telo maladie de naissance agnarany koa baka nareo faritry diana miaraka amin'ny fitondragna ty ndraiky OMC Nembarobe vous avez de maladie de naissance il faut se soigner andi soigner ye maro docteur John fa nanipy gant fa tsy mahataharo parce que inavitable fa vozona boka tsy nasaky nandeha to nagnino tsy nagnano tatitsy to tokely zisteny nagnaboaka ny moaly mbola namafisiny azao vitiako Philomène i Philobert andrahay général du salon igny hoe tsy mahazo magnano tatitsy amin'ny tany tsy voafidy ny soloma ke ino tenareo amin'ny TV amin'ny Tananarivo tany mano fidy nareo nagnino tsy sakinareo nagnano zy taminay teto Tambarobe teto nahitako anareo fa matanjaka milefa Tananarivo mangery milefa Tananarivo mamany milefa Tananarivo teteka anareo afindra Tananarivo koa tany siramamy misy tragnonakaty n'importe quoi vous êtes vraiment malade le resaka Mompaso anao olobe ny tanàna anao vola fa Membarobe Mompaso ne tsy ny office de tourisme okambarako anao Mompaso tsy ny office de tourisme mialatsigny ambara italien vavy directrice nampisignavinareo communiquenareo ny moaly igny Mompaso tsy ny office de tourisme c'est une réserve naturelle io ny Ndragnahary ny vahoaka nino andeha idirany office de tourisme Mompaso zay boka nambarandreo zany ary général mila vonjy zay quel général
za mbo amiral karaha ratsiraka izy koa général. Montpasso c'est réserve naturelle fa io tsy ny office de tourisme azafady manana gestionnaire anazy io, tsisy raha tokony idirany office de tourisme ao Montpasso. Zegny mabady anareo ambara italienne vavy ao io volagno ni signé communiqué no moaly zay ele tsy nivolagna hoe signeny Aliabody io fa Aliabody complice amin'io privatisation mila ataondreo à Montpasso io tsy keny avahoaka. Montpasso man deadline mindo izy mampagnefa olo mandeha mizaha statut-ndreo Mélice et Romis avec le loup à Rome fa tsy raha ne io adosoanareo ao io italien io kotika koty adosoa ao zay nosy be misy zanaka misy jery Maera Bachelet mahay mitondra office de tourisme io personam ray aman-dreny be teo izy indray tsy niteny vahoaka fa izy nitondra tsara resaka tourisme taminay teo ampy Auguste importance. Izy indray misy vavabe tamin'ny vahoaka nambaroa be fa izy nagnaja nagnapetraka ajany tourisme taminay teto fa tsy italiana nareo montraka ty. Ben oui zandre o communiqué zay naboaka consigne avy direction tsy haiko directrice ny office de tourisme italien vavy ty zany madame Ravolea zany tondra io tong directrice régionale teo izy en même temps directrice ny tourisme teo tsara nandafo wala tsara ny privatiser ny question ny tourisme. Mialatsiny za manongona agnaranao reny malala niany tsisy ratsy alafinareo jusqu'à batelage andeha lafinareo zala Aliabody ao. Anareo toetsaigny nino loatra zala nino loatra zay fampandrosoagna mandravagna lalagna tsy vitanareo heureusement nde izy mbo ataoko heureusement misy le projet PIC nde izy magnano zegny lalagna azo vola azondreo amin'ny projet PIC io ne tsy andeha agnamboarandreo lalam-bahoaka fa andeha agnamboarandreo lalagna andeha mitragno Ravatomanga ndraiky andeha antany fipitripitrahany ngay Rajoelina zegny andehanenareo volam-bahoaka ho liky lalagna jiaby amboarinareo. Anao koa mandalo lalagna devant dispensaire oh mon dieu agnarany to dispensaire anao mandalo amin'ny lalagna andeha l'hôpital be Jesosy iteraka andalagna zasa karakory tegna le avy amin'ny agnarany hoe lalagna magnaraka abaka zegny tsika boko mandeha Diego aza miasa lohanao mbo avy aminareo Diego za baka io o baka cinéma raiky manoka koa ndraiky PDS zegny raha tokony ataonareo tsy amianay kotika koty raha tadiavinareo tsy amianay nde agnino Ravatomanga nde agnino Leongy tsy amianay sakatia na nareo nde ngala 1 hectare na 1 milliard tsy amianay réserve io aja le RFT ressources réserve foncière touristique aja zala tsy adala UNESCO nagnano zo tsy foagna lalagna internationaux nagnapetraka zegny fa tsy nareo bady lohany makamba jeriny lambody reto andeha ndravagna raha ndo ataova
terrain Sirama ne malalaky ndeo tovy amin'ny terrain Sirama tany Sirama koa mbola maro eto aloha nidirako Diego resaka rano mampalahelo anakay nareo zezé du fervé faria 12 kaskady misy mampalahelo pompier tsisy rano za tsara nahita tamin'ny donia pompier tsisy rano anao misy faria 12 anao miboaka amin'ny ville anao fa mahazo faria soldat même pas 3 kilomètres pompier Nembariobe tsisy rano sintran koa boka mba haiko ny andaraka hoe ambanja pompier ndreo tsisy pneu tsy afaka miroly fa ty pompier tsisy rano an-tanàna misy rano ampatsaro fitantara atsika vahoaka Nembariobe maraparana koa izany andehanako Diego vite fait reo boka magnano excuse population tombo mampiasa rano maro mba mahaiza mikonty zalahy mba mahaiza mikonty mianara mikonty zalahy 1+1 tsy ary nisy hafa koatra 2 mampahavy ro ingénieur savant ro ne ro imaginer raha lavitra nandiniky raha fa nisy taloha ny raha misy azoko volagniny hoe côté andrefana Nembariobe 75% tany Sirama côté antignana Nembariobe que de langilangy café poivre sisa etrereta 75% côté andrefa io tany Sirama fary na mentany na asara na nino kabary mandalo Sirama mandrondroka fary sans interruption ça veut dire sans arrêt plus mbola mavita mamatsy rano vahoaka ny Jamanjary sy ny magnodidy mazo jabala jiaby andilagna ziska bivotka sy ny namany ary rano gratuit rozeo boka excuse ndreo zeo vandy baka climatique Nembariobe alignandra tsara tsisy mahaleny nde mentany nde asara anareo ndi volagna aminay faria 12 hampijaly rano Nembariobe faria 12 tsy azahoan'ny pompier rano n'importe quoi zio amizay Sirama tsy mandeha dikan'izay tsisy olo manondraka fary nagnino Nembariobe mijaly rano azave aminay koa andi volagna anareo hoe changement climatique tetika ala magnodidiny faria reo fa nisy tamin'ny andrany Sirama même tamin'ny andrany SNBCE maro aminareo boka tsy mahay ino madikany SNBCE sucrerie de Nosy-Be de la côte ouest SNBCE zay vao navy Sosimavo raha tsiraka antondra zay vao nidriky Sirama fa tio fitondragna fary 24/24 365 jours vahoaka jiaby tamin'ny magnodidiny Jamanjary jusqu'à avaratra igny mahazo ranobojo mba diny amizay koa ny calculnareo karakory niany vahoaka mijaly rano zay fampandrosoana zay volaniko aminareo le important vahoaka tsy ataonareo fa le pesos nazonareo anareo telo koa anareo amin'ny OMC koa OMC Nembariobe koa nareo tsisy nazo vola tamin'ny vola nazony Ravatomanga andravandro sakaty io ambarazaboka sakinareo mivola aminay ohatriny nazonareo tamin'ny miliara nazondreo rola le ongy ndraiky
raha Vatomanga ohatriny nazonareo ndray gorso ny parata tsy nazonareo izy boka namango ampanjakany Ankarabe izy amizay nalemy finitiako ao tsy masaky hovona tsy masaky mibiky tsy nahazo baka tany jiaby ravana pont tapaka alehilondrazana fagnamboarana ratsy mora za nambaranareo olo araiky nanana na izy nitondra tanàna teo Aliapoto Peasonam soa fianatra Peasonam tonton Jean Vita Joe Vita Jean tonton così mera teo igny maro vazaha nitondra milliard taminazy mera ty ino rano volagnin'olo tamizay anao zala Joe Jean zala tsisy fagnahy vola tsy alenao zala izy tsy nangala raha tamy la mairie ndray parata tsy nangala manontania boka tonton Jean tsy nangala izy tamy mera to ndray centime ndray papier blanc raiky hoe ary zanako mila papier blanc ndesiko ty baka amy la mairie andeha amtragno tsy nataony tsisy olo tsy nagnametsy izy azala vola be Jean tsy alenao non izy tsy nangala io ameko exemple anao Aliabodindao magnontany io zany Kasafy angontania zany Kasafy nino raha nataony zany Kasafy tonton Jean Joe Vita Jean nitondra vola amin'ny enveloppe nandeha ni excuse nambarany za tsy mangala volanao za izy io zany Kasafy ndongo tany anao marina anao la mairie io mariny savandy volagny Marlin Club andilagna bitsinao io vola amin'ny enveloppe nandehanagna sisika antragnon'izy nambarany Jean za tsy mila volanareo zegny olo be ny tanàna karaha taony la France mivolagna hoe ro tsy ahita koa président karaha François Mitterrand karaha zegny koa taony Ambaribe hoe zay tsy ahita mera karaha Joe Vita Jean Peasonam tonton Kuinagnamy tanàna nadio jardin nisy tamy devant io 1855 io nilamigny tary devant tribunal tary reo igny agnisany nagnapetraka io tsangambatony io olympiady io nilamigny nadio teo bazary madio voasasa isaka riva kanaly jiaby mijotso igny antavako tompony madio karamegna pompeny Adema mamafa bazary isaka riva kanaly jiaby madio igny l'escalier-ny Adamaly igny mijotso igny mena mionga igny impeccable motry miretra fa nareo mavita karaha zay mba mbarazaboko volagna aminakaboka boza nareo mavita raha vitan'izay tsy vitanareo ndray roapolo taogno telopolo taogno anareo io zay tsy vitanareo andafo tandrazana ndraiky zegny raha hainareo anao ny atasenao nandafo agnatiny membre délégation nandafo lavoarany ery mena mionga anao atasenao agnatiny membre en délégation niaraka tamin'ny Ulrike anareo jiambindry Fredy Mazoasy nandafo io lakorony la mairie andrefa io marikitry masera io masaky efa matranao tanky jiaby teo na lafilafinareo jiaby retasianao
Niananao mivolagna fa hoe oh aty oh ary n'importe quoi ambaranareo adignany e. Mbo avy aminareo anao tasy anao président Cornet Pistache tagnatin'ny délégation nagnapoaka rond-point-nay io tignin-drazagna anay io ampodiana fa ifon-drazagna anay mamango anareo zalahy. Ambaranao dignanay raha nataonao tasy anao ko tsy miadigny salama amin'ny Ambaribe io. Io tafondro devant prison io tasy anao nalafinao. Ambaranao dignako zavolako aminareo ko dossier nareo fitondragna zo io raha ngo président nareo jusqu'à président Fokontany nareo jiaby anako andra raiky atsika mbo koragna président Fokontany Ambaribe fa misy mafia ko ro président Fokontany ao fa ro foazigny hely hoe zegny fampandrosoagna ataonareo Ambaribe aleonay tsisy amby lafo zay migniny fomba nandesiny razagna anay anareo ny maly volagna ali abodo anao zao boka be tanany mba mbaraza kony ali abodo ali volovolo anao ny vola fa io tany tsisy taratasy dadilanao mipetraka teo zo tsisy taratasy sababanao mipetraka tasaka teo ka io tsisy taratasy magnino Tananarivo mavita magnano faobe plusieurs fois olona saigna magnamboatra taratasy ny tany fa ntsika varatra mba impiry olona sainareo nagnano faobe nagnano taratasy ny tany ko tsy ndraiky donc za ko tsy diso aitsia za ko diso fa nohoniky anareo andrava tanin'olo nataonareo ndraiky faobe hoe magnamboatra taratasy ny tany gratuit normal niananareo ndivolagna zegny parce que tellement nareo fitondrany pesosy nefa tsisy raha milamigny Madagasikara raha venareo tanin'olo facile aminareo ne zegny fa marary aminay vahoaka marary aminay vahoaka anareo boka sakinareo vola io ne taratasy tany tsisy taratasy dadilahinao tsisy taratasy magnanova karaha zokinao Firoza Riemanga olobe manakaja igny ary ziny najaiko agnontany izy baka izy mahay zany najaiko ziny zany asa tambanja tamin'ny klinika to amin'ny mahazanaka zafy ny sambrano za koa nagnajako Firoza igny tsary misy malo zay miralaka tsy karaha anao misy hevitry tadiaviny aminaka misy hevitry tadiaviko aminazy ndao agnontany izy baka anao koa fa mato zokinao baka zay agnontany izy baka ro jiaby teo mialatsiny manognona agnaran'olobe sous-préfet Jean monsieur Firoza Arema paix à son âme André Mazava Adnan assistant parlementaire en député tonton André Magnasigny magnontany ro jiaby io no André Mazava za raiky fomba losin-dragnary amindreo jiaby magnontany ro boko fa nakalo hevitry tamindreo olo maventy reo zany asa teo ary isaka misy raha ataony député ataony sous-préfet na misy asa ataony Arema agnontany ro baka ro tsary tsy mikaiky za mpagnano gazety namagna mbola Paulin Diorason agnontany baka ama président journaliste ny sambrano za tamin'ny andra zany izy n'apôstôly io malaza agnontania Angelo préfet karaha anao malaza agnontany izy baka
azovy ny lancé festivaly ny sambrano. Soro anontania roa amba roe regny to zay jiaby marandraigny matsagna hariva émission spéciale zay ny lancé voalohany io festival ny Sorogno io tamy clinique tao tamy radio Hafaliagna. Anontania roba ny roborobo ke niana nareo koa nde agnontany za mody aty magnanaova raha koa raha vitako atsaragna vitako nataoko ta Sambrano ndraiky Ambaribe ndraiky Diego tsendriky nefa nareo tsendriky nefa nareo zegny aviako masaky mivolagna ary masaky magnaboaka dossier nareo jiaby. Koa izy andiamo pia sonamo ataoko azafady amin'ny fianakaviagna Firozy Ambanja Firozy ny Arema zegny même resaka artiste mbola sakonkongotratra eto maro artiste na piako koa tamy faritra Sambrano ndraiky Ambaribe heureusement ndragnary magnano asa mahery mbo nampivolako taminareo zoky la DDS Francisco mbo velogno io agnontania Francisco azovy ny lancé ro tambanja jusqu'à ro ntety nandeha Diego ro mipody jusqu'à ro navy anosy agnontania Francisco za caméraman ro tamy jiaby nandalo zegny izy io niaraka niasa tamin'ny artiste za. Agnontania tolo Jean-Luc artiste zegny izy naboaka hiranazy voalohany zay ny lancé izy nagnano izy maquette. Agnontania io Zandrila Flavien Rotsaka i mba eza tsara be igny resaka artiste social éducation nagnapiako vahoaka ny avaratra andao magnontany Sambrano anao Aliabody azovy navita napidriky championnat provincial ny basket tambanja za niady nitsangana siska tamy ministère to magnontany Ambanja rehareako zegny azovy nitondra section ny basket ny Ambanja voalohany raha tsary nisy tambanja za magnontany olo jiaby Sambrano io za nitondra club de jeunes za nitondra club maman isaka vendredi samedi dimanche ro club ro ndesiko magnano tournée tsisy vola mpanjakana tsisy vola ministère vola nakazato magnontania mbola maro velogno io papa Serge mbola velogno za mangala location 504 ny papa Serge Baché mitondra jeune aby ro magnano tournée Diego nosy be Ivrano Ambilobe Sirama jiaby reharehanaka zegny normal niany za miady ho an'ny vahoaka ny avaratra parce que hitako atsarany tanànanaka Diego maranatsika izy taitra amy torimaso nga PDS ny Diego kanefa ndraiky tsy mavita asany maloto tegna maloto tanànan Diego zala ampidiana merane masaky volagna nareo fitondragna azy io baka eske mibiagna bazary kely eske nefa nareo bazary kely Diego volaniko zegny tsy saky nareo tisegny ary tsy vitanareo PDS anao mialaza anao tsy raha vitanao tio nde maro PDS ara-dalagna tsy ara-dalagna apetraka teo anao zalahy zoky lahy Tina Edmond farany kapotry tamy PDS jiaby navy teo ay lalagna tip top tsy ty mananjary
pneu bisikilety ny rola bikini atao tip-top sa izy tia nanjary motony gré fanfara chambrière andeha atao tip-top azafady zao la gré nagnino mpamatsy vola jiaby niaraka niasa tamin'ny merany lefanareo diny edikaze ampidiana merane fa mpamatsy vola malahelo tanàna potehinareo za boka io misy raha publieko aminareo vahoaka amin'ny Facebook eo diego io mampalahelo alerte ingay PDS sy ny forongony tamin'ny la mairie zany publier raha tamin'ny katetage vazaha namako io ny ambarako anareo izy vazaha hoditry vazaha jery fa izy teraka tombo tadiego mivolagna gasy mandilitra anareo ino raha misy malahelo izy filmer raha jiaby ale anao koa mizaha miritsy io aloha aleako exemple miritsy akoatra ny rond-point atsika koa mizaha misy ro jardin madinidinika magnodidigny izy haity feno zala tsisy mba endriky ny hoe mahajardin izy haity feno maniry io tsy kakaitry tsisy hoe ka incorrect tsy voa peinture tsisy anao mizaha sisiny jardin regny entre goudron ndraiky ribahilo ro jardin regny gazon haitry maniry partout non mon dieu mon dieu izy koa boka milalagna filibera tsy ragnana manomboka miritsy mandeha amin'igny avy amin'ny tsaina igny laisse tomber ampidiana merane zala igny mahay mitondra zay Diego nankatsara zay Diego nampibiagna lalany mpamatsy vola ta Diego fa nareo tsisy mpamatsy vola ndiaraka iasa aminareo fa nareo mafia tina Edmond lalagna ramena zay volagny manafy ty aminaka indiscutable boavy vidéo fa misy vidéo raiky baka io aboko anareo amin'ny Facebook amaragno ko izy azaveko anareo vidéo za koa nivolagna katetage igny paraparapara raparapa ro nagnano fagnadiovan'olo kamo anareo may olo kamo mamafatragno juste devant fo mifafandro nefa anao amizay mizaha ambadiky ny katetage io ambaniny katetage io incroyable aboko anareo boka io vidéo incroyable nefa ny taloha masaky mifamatra anao tina edo misy bac ordure teo taloha benny secret igny avy eo mangala izy izy kamarany regny magnapody izy io benny secret bleu sorte malandy hoe secret ino tsy agnapitranareo benny io ampidiana le benny amin'ny katetage normal olo magnariatra io parce que tsy apodinareo amin'ny place ny le benny président nareo karaha ny vola hoany zara camion poubelle eraka amin'ny faritany aia le camion poubelle natao ino camion poubelle io secret karaha fanenareo aseva magnamboatra benny secret apetraka anareo isaka quartier fa aboko anareo baka io vidéo ry vahoaka malagasy amban'izy igny devant io fo sagnatria koragna zegny nagnano makorely ny seky zara fanadio mialatsigny aminareo makorely makotipa tsy hoe za malegny anareo fa tegna nagnano makotipa amin'ny seky zegny vita manitsay de rôdy drako e karaha zegny nataondreo katetage atsika mikoragna azy io magnano velomanareo jiaby za bizo tandremo vahoaka ny sakaty tsy mila mandra atsika vahoaka ny ambaribe mila mitsangagna jiaby vahoaka malagasy